Aruba awe nos ta na San Antonio de Tequendama. Nos ta serka nos amigo Jean Paul van de Kuyp. Dikon? Pasobra algun tempu pasá, kisas un aña òf mas, nos tabata kinan kaba i nos ta gusta bin kinan. Dikon? Pasobra Jean Paul ta un yu di tera ku ta hasiendo hopi trabou pa yuda nos yunan di tera ku tin problemanan serio ku adikshon. Nos a seka dje awe atrobe pasobra nos ke kombersá kuné i puntr'é kon ta bayendo, kon ta ku nos hendenan, kon ta ku e e e e reakshonnan ku e ta hayando, por ehèmpel di nos hendenan, pasobra regularmente hendenan ta yama nos pa puntra pa su number i nos ta duna nan su number pa asina nan manda un di nan ser kerí kisas ku tin un problema i ku nan ke yuda nan ser kerí. I mi a topa ku vários di nan ki nan Nan ta kontentu di mira nos, nan ta saludá nos, nan ta brasa nos i nos ta kontentu di mira nan aki sano, bon, ku un programa hopi bon ku tin akinan. Jean Paul, kon a bai, kon kos ta bayendo? I mi a mira ku tur hende ta kontentu aki den. Nos a kabi kome un dushi kuminda, un bon paella. Korekto, Speed. Bon, e pashèntnan ta bayendo bon. Bo mes por a wak nan, e diferensia ku tabata tin entre e promé entrevista, mi ta kere ta kasi dos aña pasá kaba. Ku awe hopi di nan a a a mehorá den hopi aspekto i nos ta hasi lokual nos por no, nos tin hopi tipo di di problematika dus a nivel di di mental problemanan mental ku ta varia di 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 skizofrenia, bipoler, etsetera etsetera. Dus kada pashent pashent bo mester trat'é segun su problema i segun esei nos ta hasiendo bon trabou. Ya, awor tin mi ta sinti ku tin hende aki den ku mi ta kere no tin ku keda ku bo pa bida. Kisas mi ta robes. Sí, sí, mi ta, anto mi ta bisa pa nan afortuná pa nan. Sí, pasobra nan ta bon. Sí, nan ta den un lugá hopi sano, un lugá ban pone asina aki ku ta ku ta ofresé nan hopi kos, dus. I nan tin hende sano pa kombersá ku nan? Korekto, korekto. Bon alimentashon, bon kuido, etsetera, etsetera. Ya, awor e programa ta kuantu tempu atrobe? Kuantu pa? No, nos no ta pone tempu na ningun problematica pasobra. E minimo? Minimo. Kua bo ta konsehá? Pa un persona. Keda kinan si nan tin un problema. Depende dje problema. Si e ta adikshon so, ban pone un persona ku no tin problema mental, no ta sufri di depreshon, no ta sufri di ningun tipo di problema mental ku mester wòrdu mediká, E por bai minimo seis luna. Ami ta recomenda minimo seis luna. Minimo seis luna. Awor, awor aki di Aruba cuanto hende bo tin ki den? Actualmente tin binti, bintitres di Aruba. Bintitres? Bintitres, si. Awor, tin di nan cu ta wordo cubri door di pais Aruba of etcetera? Si, si. Se nan, y tur cos ta bayendo bon cu nan, etcetera? Si. Abo ta sinti ku hendenan aki ta hendenan ku bo tin ku manda bèk òf ta hendenan ku ègt tabata un problema serio bou tantu ku awe ta kinan pa pa nan bon? Personalmente mi ta pensa ku tur mester bai bèk Aruba un dia, si. Pero mi ta bisa si bo ta bai manda nan Aruba sabiendo ku nan ta bai kai den e mesun problema, laga nan kinan. Laga nan kinan pasobra Aruba ta un lugar hopi chikito. E problema ta tur kaminda. Tur bario, tur tur caminda bo ta haña e e e porkeria di droga. Dus si bo tin un pashent kinanan ku ku ta sufri problema mental, na kas tin yen di problema, por ta tata of mama mes ta adikto tambe, si si bo sak'el dje kinan mand'e kas bek, kiko ta bai pasa? Ya. Nan tin kontak ku nan famia? Si. Tur of tin di nan ku no? Tin un ku no, pero esei ta debí na su problema. No su problema. Pero por el resto tur. E ta scucha e voz di su mama y y ya, that's it. Pero e no ta e no ta papia cune. E no ta papia cune. Awor nan ta nan tin un dia cu nan por yama nan hendenan special of? Cada dos dos be pa siman. Dos be pa siman. Dos be pa siman. Si tin algo, si tin algo. Bo a bisa awor ki nan nos tin pashent cu tin familiar cu ta delica, nan por yama tur dia. Cu mester famia malo. Si. Ya. Kiko bo mes ta pensa? Kuan habrí bo ta? Kuantu hende mas bo por karga? Pasobra tin ora mi ta haña hopi yamada pa pa bo. Korekto. Mi tin un kapasidat aktualmente pa máksimo kuarenta persona. Mi tin aktualmente interno bintiseis persona, dus tin lugá pa djes kuater persona mas. Ya. I abo ta habrí pa yuda te kaminda ku por? Sí, sí. Sí. Nan mester djis yama bo, kombersá ku bo rato. Bo tin pensa di bai Aruba pronto? Mi no sa. Bo no sa. Mi no sa. Pa bo hasi un, kisas nos hasi un programa tambe ora. Pa bo topa ku e famianan ku kisas ke sa mas di. Ora, ora mi bai Aruba, ora mi bai Aruba ta mayoria biaha pasobra pa Buska hende? pa trabou no, of hiba hende i buska hende of asina. Kiko ta e sekreto pa bo bira bon of e adikshon, e problema ku bo ta bin kuné bai? E problema no ta bai nunca, no? E bo ta siña biba cu e problema. Dus e problema cu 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 e persona ta trece, bo ta capacitele, bo ta lag'e comprende cua ta su problema, segun su nivel di entendimiento, pasobra bo ta haña persona tambe cu tin un poco di retraso mental, dus bo tin di coy otro strategia. Pero e e e problema ta keda Speed. Dus e e parti manera nan ta bisa una bes adicto semper adicto mi ta totalmente di acuerdo. Ami nunca mas mi no por bay un bar anto dal dos of tres cerbes of un un tiki di droga anto bay cas bay drumi traha e dia siguiente. Ya ya ya. E no ta funciona asina. E no ta funciona. No e no ta funciona. I bosnan ta organisá aktividat, manera awe mi a yega mi mira tur hende di Muvel ta hunga. Korekto, korekto, si, si. Nos tin semanalmente di di aktividat depende di loke nos hasi e siman aki, otro siman por ta cineforo, pero diariamente tambe tin aktividat, no? Gruponan individual, gruponan dus Tur hende huntu. I bo ta siña nan algo tambe? Apart di tin nan programa ku nan mester pasa den, e ta seis be pa siman i un dia liber? Djadumingo mañan ta dia liber. Awe djasabra tin dus tin aktividat normal. Djadumingo ta un dia di deskanso. Kiko nan ta hasi mañan djadumingo asina? No, tin di nan ta opta pa wak Netflix, tin di nan ta opta pa bai hasi sport, tin di nan ta opta pa bai pool. Esei ta depende di kada persona. I tur dia bo ta kiden? Tur dia mi ta kiden. Bon, otro banda ku kina, no? Bo ta serka. Banda, bo ta biba net otro banda. Si. Ya, i e kuminda nunka ta falta? Nunka ta falta. Nos tin tremendo kosinero, manera bo mes a wak. Kosineros pasobra awe un tin liber. E kuminda ta wòrdu buská fresko semanalmente. Jean Paul, e kon hopi, kon e privasidat di kada cliente of persona of bishitante dje aki den ta? Wel, aki na na corporacion nos ta usa e privacidad, nos ta respecta e privacidad di cada persona y cada persona ta riba un kamer apart. Cada un tin su kamber? Si, ora ke cera su porta e ta su so, e por ya, sinti su mes na cas manera ta su cas e ta. Y nan mes mester zorg pa nan kamber? Si, segun nan, si nan por si, no? Pasobra tin pashent ki nan tambe ku no ta apto, ku mester di kuido di enfermeria. Si. Aruba esei ta pues informacion cu nos kier a trece un tiki mas for di San Antonio de Tequendama, caminda nos a conversa cu Jean Paul van der Kuyp cu tin un grupo for di Aruba di mas o menos 23 persona di cual varios particulier, otro tambe cubri door di gobierno pais Aruba pasobra nan situacion ta poco fastioso y aki bo tin cu saca nan for di ambiente na Aruba pa trece nan den un otro ambiente y ora mi a conversa cu nan personalmente Tur ta bisa ku nan ta sinti nan mes bon. Nan ta bon ki nan, nan ta lanta mainta, nan tin un aña, un aña i mei, i ku tempu nan lo evaluá si nan lo bai bèk Aruba kaminda ku nan a bin. Pero naturalmente famia mester ta kla pa risibí nan tambe. Nan mes tin kontakto ku nan famia i famia ta mira tambe e desaroyo positivo ku nan ta hibando despues ku nan a sali for di un mal kaminda pa nan bin Colombia y awe den un otro tipo di ambiente y bon di salud.